«Ынар хыс чоллары» фестиваль Катановтың адынаң национальный гимназияда тӧстеліп, пӱӱл 10-ҷы хати иртче. Пу тусха теере ол тиксі саблан парған. Аннаңар пеер Сибирь регионнарынаң паза Моол хазназынаң аалҷылар кил парғаннар. Фестиваль пастап полған региональный, амды тістің чон аразынҷа международный фестиваль полча. Иң ӧӧн пӧгіні Ынар хыс. Ынар хыс чоллары, амғы туста, после ниик тус нимес, я, андағ-мындағ тыластар, сайбағлар искілченде, піс сағынчабыс, чиит тӧлді ӱгредерге кирек хынысха. Фестивальның программазы уғаа алғым, аны толдырып алар ӱчӱн тӧрт кӱнге сӧр тартарға киліскен. Иди аалҷыларны удурлаан оңдайлы делегацияларға улуғ кӧзідіг азылған. Мында национальный школаның, соонаң гимназияның тархыннаң танызып аларға оңдай полған. Таллағ тиксі Хакасиядағы школаларҷа парғаннаңар, кӧзідіге ідӧк республикада чуртапчатхан чоннарның тоғыстары сығарылғаннар. Анзы Ынар хыс чолларын уламох сіліглеен. Пастағы пу региональный, ниме, этап синінде піс кӧргебіс мында пістің школаларны, паза пістің олғаннар хайди тудынчалар, а ам олар наа чон аразына сыхчалар. Мынзы поғдархастығ. Фестивальның ӧӧн пӧгіні сағамғы чииттерні Ынар хысха тартары полча. Аның араласчыларына посты прай саринаң ас пирерге киректелче. Аннаңар сценада аймах теелбектер, сарыннар толдырылғаннар паза кӧг тиріглерінің сіліг ӱннері чайылғаннар. Ынағлас тіл алызарынаң, кип-азахтарның кӧзідиинең, пілістернің орназарынаң пасталча. Прай пу танығларны істезіп, фестивальның тӧстегҷілері ойын программазынаң пасха мастер-класстар, тигілек столлар, наука конференциязын, экскурсиялар, этноквесттер тимнеп салғаннар. Мындағ оңдайнаң аалҷыларға пір кӱн дее пос одырарға киліспес.